Jou. No. Käisime poes ja Kati rääkis, et on tulnud turule uued jäätised, mis sobivad eriti fitnessitele. Et nad on hästi kalorivabad väidetavalt. Jah, kalorivaesed. Kalorivaesed. Et sellised. On siis Breyersi omad. Breyersi omad. Me ossime need Solarisest. Ja. See hind oli üle pikk nimekiri on siin. Hind oli 6,61, aga ma ütlen kohe, et mujal on nad odavamad. Solaris on niisugune kallid inimeste pood, sellepärast me seal käime. Tahaks ju näidata, et me kuulume kõrgklassi. Ja, et hetkel on Eesti turul siis minu meelest 4 maitset. Meie ossime 2, kuna 6,61 on päris krõbe hind, aga meie ossime siis soolakaramelli ja küpsise taigna, mis on siis minu meelest sellised nagu suhteliselt klassikalised maitsed, aga veel oli meist jäid poodi, üks oli šokolaadi või mingi browni ja siis teine oli mingisugune marja. Ma ei meelest, kas see on šokolaad, kas see on mingi mustikasops äkki. Ei, see marja omal, see oli mingi mustika marja mingi värk. Oli veel, aga ja hind on siuke suht kirbe, siis me ossime 2 tükki siukesed. Lihtsalt maitsta, et kuidas aitab maitsta. Kuna neid kiidetakse tegelikult hästi palju, aga makrod on neil tõesti selles suhtes on väga head, et selle soolakaramelli omal on 100 grammis siis 128 kalorit, mis on nagu üli vähe, rasva 2,5, süsivesikuid 20, valku 7,5 ehk et siis terve topsi peale nagu siin peal on kirjas on ainult 340 kalorit. Siin on natuke rasva rohkem, selles kuugis 3,5, aga üldiselt rasva on nagu suht vähe võrreldes jäätistega. Seepärast peaksid nad olema suht kerged nagu süüa või tarbida, siis siin on peal on suured kirjas, mitu kalorit üks top sisaldab. Aga top siis on 500 millilitrit, aga see võrdub 266 grammi ehk 266 grammis on 350 kalorit. Nii et mis muud ikka oskame mõelda, et mekime neid uusi suhteliselt madala kalorasiga jäätiseid, kus on siis eristab see, et rasva on nagu vähe. Karamelli oma näeb siis selline välja, et sa isu äratab, mingisugused suuremad siuksed tükid on siin sees. Ja kuuki oma näeb selline välja, siin on ka mingid tükid sees, või on mingid hiired käinud siin. Ja. Nii et mis ma oskan öelda, et vaatame, et kas siis maitsevad ka hüvad, alustame siis ühest maitsest. Millega koha mulle sülle ajasin. Soola, karamell, mingid tükkidega. See on salted caramel cake, ehk et ilmselt on ka need mingid taigna tükid sees. Okei, siin on kirjas oli kõrge proteiini sisaldus, palju see proteiin oli siin? 7,5. Rohkem kui piimas, jah, piimas on nagu. Aga tuleb tunnistada, et maitse on tõesti hea. Ta on huvitav maitse isegi, siin on mingi lõssi kontsentraat ilmselt sellest, on siin see teema, et need rasvad on madalamad, aga vist, ma ei tea. Selline ei ole liiga magus, ei ole liiga selline tagasihoidlik, täiesti selline paras. Jah, ja siin tulebki see, nagu sa sööd nagu mõnus kerge minu just. Vahest ma jäätsin mõtlen, ta on jäätis süüa ja siis tundub, et see kuidagi jäätsin nii rasva, eriti kui sa oled muid asju söönud. Jah, ma ei tea, mulle see karamelli oma küll väga meeldib. Siin on vähem maitset. Vähemalt kui magusast võrrelda. Või ole või? Mulle isegi see meeldib rohkem tegelikult. Ja minu meelest seda kiidetakse ka kõige rohkem, vähemalt mis ma kuskil Instagramis ja sotsiaalmeedias olen näinud. Et need tükid on sellised ehtsad mingisugused šokolaadi browni tükid. Ja ma ei tea, minu meelest on maitsevad nad väga hästi. Jah, et kui siin on nagu see, et kui näiteks võtta tavalisjäätis on rasva üldiselt palju. See on siuke nagu paks, siin mingisugune nagu hästi mingisugune vesisus minust natuke kumab läbi, aga see pole üldse halb minu arust. Lihtsalt siuke mõnus.
noh, hea mõnus kerge. kalorivaeste jäätiste puhul nagu mina soovitaks küll, kui see inni krõbe ei oleks, siis ostaks. Inn on kallis, suht kallis, aga millest need kõik jäätised juba lähevad nii kallis juba, nii ajuvabariga. jah. Tule minna Lätist saab toota. Tegelikult ongi kõik mingisugused lamuud ja asjad, et need tegelikult on enam-vähem kõik mingisugune üle 5 euro on tops. Solalises muidugi on veel kallim. Aga noh. Jah, et kokkuvõttes mõnus kerge. Maitse pole selles mõttes nagu kannatanud, siuke mõnus hea maitse ei ole üle pingutatud. Mulle nagu ülimagused asjad, nagu ülimagused jäätised nagu meeldis. Sa võtad 2 ampsu. Jah, et võtad paar ampsu, siis on sul juba, aga tegelikult tahaks ju topsi tühjaks süüa. Et mis selle erisus on see, et siin on lihtsalt 100 grammis on rasv on ikka suht madalal vähem, mis viivadki selle kalorasiivselt alla nagu, et minu jaoks on täitsa head. jah, miks mitte osta, et rikkaks saame, siis proovime teised maitsed ka. jah, nii et kui te näete aga poes praegu jõuluaeg on siukene rahakotirauad on nagu vaja koomale tõmmata, siis ei saa luksust lubada. Ei no vaata, ei taha kõiki maitseid osta ka, pärast ongi mingi jube maitse nagu, et need lihtsalt saavad kappi seisma, mis on minema. Ei, ma ei usu seda. Ei, ma mõtlen selles mõttes, ma ostsin mingi 2 tükki nagu, et mis ostad mingi 6 maitset kokku ja siis pärast vaatad, et ei ole üldse head jäätsid nagu. Nii et ühesõnaga nägime, testisime. Väga hea. Jaa, soovitame osta. Ma ikka soovitame osta, aga lihtsalt mul sümpatiseerib. Kes tahab kalorivaesemalt. Miks mitte jõululauale peale seda, kui on olen nuumanud ja nii edasi. Kõht on rasvast, seauraadi ja hapukapsast täis, siis midagi kerget magustoiduks. Mina arvan, et sobib väga hästi. Jah, ja plus siis siin on nagu siis spetsialistidele rohkem, et kui süsiveisikuid on 20, siis 10 grammi sellest on suhkrut nagu, et ma ei tea, jäätise kohta enam vähem, et mõnus kerge jäätis, samas väga hea minu eest. Muud pole öelda. Jah, head jõuluaega. Häid jõule. Ja head aasta lõppu ka. Jah, ei no ma arvan, et äkki me enne vana aasta lõppu ikka teeme veel mõne video. Võib-olla teeme, aga ikkagi ei näe. Okei, tšau paka. Ärgis paksuks sööge. Nagu mina juba olen. Pange kinni kaamega.